引きたんてどもたんでんこんすもふえぐすプロスペクシンアッオットゥプレシンランウェンティスルミナセダクイエスイクユベニスカスタレディミトゥスseul, debout, dans l'automne, dans les fraîches automnes. Je suis seul, debout, dans les frais automnes. Cours au nord de la rue Xian, du fleuve Xian. Mais cours au nord du fleuve Xian, dans l'extrême de l'île aux orages, resplendissent les paysages tout rouges. Colorier toutes les montagnes et aussi tous les fleuves. Centaines de bateaux qui luttent contre les courants. Revire l'aigle dans les ciels immenses. Et les poissons va et vient pressés à fleurs d'eau. Sous la glace du ciel, tout être vivant cherche la liberté. J'évoque les vieux manoirs solitaires et je demande à l'immense terre-mère qui dispose et dirige des changements comme ça tellement injustes. Nous étions ici sans étudiants, des souvenirs vivants de tous ces mois, ces années passées. Maintenant les copains
cette fleur de la jeunesse. On mûrit, on fructifiait. Notre forte décision universitaire ne séparait, ne s'arrêtait sur les limites. Elle disposait à sa manière les rivières et les montagnes de la patrie. Elle dispensait l'éloge ou la condamnation. Et les dignataires, rien de la bouse des vaches, tu te souviens, au milieu du courant, nous cherchions par à coup l'eau avec les rames et les tourbillons, faisaient opposition au bateau qui avance. Qui avance, qui avance. Ah. On voudrait faire un mix de la poétesse de la dynastie Tang, au Song, Mao, Chao Sucheng, avec le président Mao Zedong, en tant que capitaine presque romantique, presque à la Coleridge, que j'ai pas lu en fait Coleridge seulement de plus Jordan. Les rêves de Coleridge. Garni de saphir printanier par les zigzags de l'écran de papier d'argent. Seulement moi, pressé contre ma poitrine, ma robe si froide, pendant que j'allais en gagnant déjà tout premier rêve. Soudain, le cri d'un oiseau me réveille, sursauté, et mon rêve s'en va. La mélancolie m'opprime comme toujours et contracte les collines de mes sourcils. La projection des fleurs de plus en plus épaisses qui s'accumulent dans les garçons trempés de ma fenêtre. Ils montent en fumée les volutes de ma pipe et les parfums des coussins et de l'écran en argent, la langue pourrissime de rossignol a dissipé mon rêve de printemps et m'a rendu toute ma tristesse pendant que moi j'ai contemplé la lumière tamisée crépusculaire. La lune
pâle, éclaire entre nuages, en dispersion sur un ciel automnal, l'enivrante beauté de la rosée qui pèse sur les feuillages et l'humilie jusqu'au froid du ruisseau. Seul devant la fenêtre, je supporte le poids des jours et rien ne vient l'alléger. Je compose des poèmes que je suis en train d'effacer au fur et à mesure que je corrige. Au long de la véranda fleurissent l'or des chrysanthèmes. La haine clame dans les becs des cicognes qui laissent tomber l'or. Mélancolie depuis la glace du ciel. Et moi, derrière la jalousie, dans cette oscurité de mon solitaire pavillon, seul, brûlant des parfums et rêvant, seul, poétesse Chao Suchen. Gire le soleil irradiant sa lumière qui embrasse le vide infini. Nous voici pleinement dans les trois décennies ardentes de la sixième lune. Nuages ridés qui s'agglomèrent en myriades pourprées silencieuses, la terre s'ouvre dans des brèches, les fleuves sont secs, la poussière se soulève en train d'être poussée par les vents. Les labradours plaignent ses lamentations dans les champs où meurent les blés et les riz, sans trêve, sans repos. Ils accourent à l'eau pour la soif de ces terres. Le soleil implacable rend sa gravité à la misère. Les gorges leur sont brûlées, les forts, les fées suées des gouttes de sang. Qui va parler pour eux? Ils sèment la semence. Ils prennent le soin de la plante. Ils pénètrent la terre. Ils la caressent. Ce n'est pas suffisant. Ont-ils à souffrir encore la douleur de ne pas voir mûrir ses travaux en automne, si les nuages n'apportent gravide la pluie, ce sera en vain leur effort pressé. Pourquoi ne s'élève les têtes pour clamer la colère au ciel? Pourquoi est-ce que les cerveaux ne savent pas élever des prières aux dieux qui n'ont plus de pouvoir? Et qu'est-ce qui fait que l'ostentation du bonnet impérial et l'éventail du pouvoir, les champs de riz devraient être verts et ils sont jaunes? Qui sait? Et qui sait pas est-ce qu'on trouve plaisir assis dans son palace élevé.
de la poétesse d'un soutien. Sortir à l'aube. Mao Zedong, la montagne Jinkang, automne 1928. Depuis les hauts de la montagne, nous divisons nombreux drapeaux au pied de la montagne. Nous écoutons les sons des cornets. Et nous entendons redoubler les tambours. L'ennemi nous enferme avec mille et mille arêtes de fer. Nous ferme, immuable comme les rochers lui-même. Et malgré qu'il est fortifié d'avant la lettre, par des murailles, des pierres, notre muraille est formée par l'ensemble pulsant de nos cœurs. Là-bas, sur l'océan jaune, retentissent toujours les mêmes canons. Qu'est-ce qui veut dire? Ça veut dire que l'ennemi a fui dans la nuit. Zhu Hua Qing Liu Kuei Jua, des lieux qui traversent un sentier étroit entre frondes de la forêt, des mousses qui glissent, qui font glisser. Depuis là, là où nous allons aujourd'hui, les regards dominent la montagne. En haut de ces monts, au profond de la vallée, les vents déroulent les drapeaux comme si c'était une peinture. Vandasa Chermasok, Confession de ma vie. Mais c'est en français, j'ai rien à traduire. C'est pas en traduction. C'est pour le bon. Non. C'est un autre prose. Mais il faut. Mais j'ai juste montré le livre. C'est un très beau livre. Ouais. Confession de ma vie. C'est la femme de Léopold Saint-Germain. Avanti popolo, alla riscolta, bandiera rossa, bandiera rossa. Avanti popolo,
alla riscolta, bandiera rossa, bandiera rossa. Benediction, benediction, les poissons à piquer, les poissons à fermer son bec sur les pièges. C'était les mandarins et l'anguille. Nos seigneurs boivent du vin bon et abondant. Les poissons a fermé son bec sur les pièges. Ce furent les Lucius.